Croeso ato ni Eri Chanol I fan hyn unwaith eto. Dyma rownd derfynol y veteraniaid hanner 160 oed. Da ni'n edrych lawr y llinell o fan hyn o 1 ar Rheinald Hughes yn gorffen yr oen cynta o 4. Stephen Pugh ar 2 yn tai mewn am I ail oen rwan. Rydwyn Price, rheolwr Carfan Cymru wedyn eisoes yn mynd rownd y gwddw ar I ail oen. Hedd Evans wedyn yn gorffen I oen cynta ac wedyn ar 5 yn Nicky Beinon cyn Ben Campwr Cymru 8 gwaith ac yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma llynad. Wedyn I brif her o ar hyn o bryd John Frogat wedyn o Loegr y drws nesaf ddod yn ail y llynedd ond ar hyn o bryd Rydwy Price sydd yn rhagori Hedd Evans Solan Uwchlyn y fan hyn yn mynd I mewn ar gyfer yr oen nesaf ynta wedi cyfrannu llawer iawn dros y blynyddoedd i'r diwydiant cneifio ac wedi cefnogi bobl ifanc I mewn i'r diwydiant ond da ni canolbwyntio ar fan hyn ar ddyn yr eiliad, dyn yr wythnos a dweud y gwir, dyn y mis achos bod sydd wedi arwain Carfan Cymru I fuddugoliaethau allan yn Ffrainc yn enwedig felly pencampwriaeth y byd yn mynd I Richard Jones ac I Aled William Jones yn y trin glan. Nicky Beinon wedyn ar 5 yn fan hyn I mewn ag o unwaith eto unol I drydydd oen. Mae o rwan yn hedfan hefyd fawr iawn I ddewis rhwngthyn nhw ond mae Rhydwyn Price ar hyn o bryd unwaith eto rwch ychydig bach ar y blaen. Nicky fodd bynnag nawr yn dal I fyny efo fo trawiad am drawiad ar 2 wedyn yn fan hyn da ni'n cael golwg ar Stephen Pugh yn gorffen I ail oen yn daclus dros ben yn fanna a gynta wedi bod yn tocio lawr yn y cefn mae'n paratoi wyn ar gyfer y bobl eraill. Rwan mae o'n cneifio I hunan chwarae teg iddo fo. Mae cystadlu yn gwaed y bechgyn yma chwarae teg a gwych iawn oedd I cyfraniad nhw wedi bod ar hyd yr wythnos. Rheinald Hughes wrth I ochr o ond ar hyn o bryd Stephen Pugh di'r bachgen yma ar 6 wedyn John Frogat yn gorffen yr oen nesaf ac hanner ffordd felly drwy'r ornes yma mae ynta lle mae Nicky Beinon ar i'r rwan drws nesaf iddo fo tybed allan yr oen yna I John Frogat o Loegr ac wedyn lawr y bol unwaith jyst checio'r tensiwn y fanna ar yr handpys wedyn yn ôl ni ar 3 Rhydwyn Price yn fan hyn rwan yn mynd lawr y trydydd oen ma fan hyn fawr iawn I orffen fanna ond yn ôl ni ar Nicky Beinon achos mae Nicky Beinon wedi ennill yr amser ar y Rhydwyn Price ar hyn o bryd ac I mewn am y 4ydd oen ac ynta lawr y bol felly allith Rhydwyn Price dod yn ôl fan hyn drwchwch arno fo yn gorffen y goes na ac I lawr â fo mewn am yr oen diwetha na Phil Price I fab yn y gorlan y chwerthin yn deud rhywbeth til lain dad gyda well mae Nicky Beinon ar y blaen y power from the gower yn dygurodd I ar hyn o bryd sydd onne Hedd Evans yn y cefndir mewn o fynta ar gyfer yr oen nesaf ond lle mae'n sefyll rwan argol fawr mae Rhydwyn Price yn cyflymu ond Nicky Beinon ar ystodiau hirion yn barod ar gyfer yr oen diwetha yma rwan cic y fan am hwnna mynd I ffwdro rhywbeth sbiwch Rhydwyn Price fawr iawn I ddewis ynta rwan ar ystodiau hirion yna fyd 1, 2, 3 a fydd yn troi i'r ochr o lana 2 fydd yn troi gynta mae Nicky Beinon wedi troi eisiau yma fo drwchwch 1, 2, 3 lawr yn yslis na ystodiau hirion lawr yn ochr diwetha na fan hyn rwan o Rhydwyn Price yn cyflymu mae Rhydwyn Price yn dod o'r cefn ac mae o mynd I giro fo dwi'n mynd yma lle mae'n mynd I fod ydi Rhydwyn Price yn giro fo wel as i'n basio beth ond i'n meddwl mae Nicky Beinon yn mynd ei o mae Rhydwyn Price wedi giro fo o'r gyflymdra ar y dderchog am her am joy